Amanyosi, ngiyanibulisa tatomkhulu apha kweli khaya. Sibonga ke ngoba umsebenzi wonke osebenzekile apha ekhaya. Ndiyacinga uba niyabona mhle kakhulu bantu abadala. Usebenzile usisi nyani, ikhaya lihle, liyabonakala lihle nyani. Umsebenzi omkhulu kangaka nyani, siyabonga abantu abadala. Kwangathi nje ningazigada nikhusele bese sizichazile iindaba zonke ukuzophakamisa nje nokubonga futhi kweli khaya elakatatomkhulu ufana nosisi apha eGoli. Sizothi nje hayi umsebenzi wakhe mkhulu kakhulu, uyancomeka. Madlungu, hayi khetsha, inyoka emnyama inkalizi bagcwele. Ngihamba notatatomkhulu apha kwatatomkhulu uNtamehla. Size nje ukuzobona ikhaya lihle linjeya. Kwangathi nje lo msebenzi nje unganda uye phambili, nabantu ke abagadileyo apha kube kuhle kube nje amanyosi. Ngalawo magama sibonga kakhulu abantu abadala. Ikhaya nje liqhubeke kube mandi, kube shushu, ufudumale emanyosini. Bonke notatomkhulu apho bekhona, bazise nje izinto ezikhanyayo. Siyancoma abantu abadala nosisi nje amandla akhe amakhulu kangaka. Siyabulela nyani, umsebenzi wakhe mhle kakhulu bantu abadala. Nakutatomkhulu aphelele khona tatomkhulu umnyengezwa, hayi bo andise nje udede ubumnyama kuvela ukhanya mjungo bhayi okhetsha inyoka emnyama inkalizi bagcwele umsuthu. Siyabulela ngalawo magama, ndiyatshonela, andinawo amaninzi. Makube cosi, makube bele, ngamagwili manyosi, enkosi.